Selamat pagi ngagai semua kitai ngelalu ke penatai kitai. Selamat pulai baru ngagai ngempuru sembiang kitai ba minggu tu udah bekau kitai mulai diri empu cuti gawai ko kitai. Lalu selamat datai sekali agi ngagai bala menyadi. Pagi tu bisi bala menyadi ti ari gerija KSPC enggau kitai. Pia mega ngagai bala bukai enda milih dini-dini endur kitai. Enda milih hari ni kitai selamat datai gempuru semeyang enggau kami pagi tu. Pia mega bala ngagai bala menyadi kitai bayak ti enggau kitai servis online pagi tu ari rumah ngelaluka semua penatai kitai. Pagi tu mega kitai bisi jamuan kudus. Arapka semua kitai pagi tu bayak ke ba rumah din kitai nyediaka jamuan kudus dikena kitai ngambi begulai enggau ruang bilik kitai pagi tu. Aram kitai bediri. Sebedau kitai neruska gempuru kitai pagi tu, aku deka mai kitai dalam sampi. Aram kitai beri kitai besampi nyerahka gempuru kitai pagi tu ngagai Tuhan. Haleluya Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Oh rabasanda laba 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 shiki. Oh terima kasih Tuhan. Apai terima kasih ke pagi tu Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih ke hari ti badas ti diberi nuan ngagai kami Tuhan Jesus. Indah terima kasih ke pagi tu Tuhan Jesus ke semua utai ti udah ditangga nuan dalam pengidup kami pagi tu Tuhan Jesus. Lalu pagi tu kami besampi Tuhan. Oh Tuhan kami mai ati kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan pengidup kami, ati kami Tuhan Jesus ngagai nuan pagi tu. Awak ke lebuh kami muji nuan Tuhan Jesus. Oh lebuh kami nyembah nuan Apai, awak ke Roh Kudus nuan Tuhan Jesus. Urapan nuan ti baru Nata ngiri kami pagi tu Tuhan Jesus. Indah hari leka jaku nuan Tuhan. Kami besampi Tuhan awak ke leka jaku nuan ti meri kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan penghidup ti baru, indah penemu ti baru, indah Tuhan Jesus. Oh pengangkat ke lagi Tuhan. Oh pengarap kami di dalam nuan. Terima kasih Apai kami nyerah ke semua sampi kami pagi tu cari nuan. Lalu gempuru kami pagi tu cari nuan nyentuk ke pengujung lagi Apai. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Jerah tu gagai menjadi kitai, tapi tak ngiring kitai dalam puji enggau sembah. Amen. Sebelum kitai bepun aku ka baca Mazmur 84 ayat 4 ngagai 7. Bebekat meh orang ke diau dalam rumah Tuhan, ke seruran belagu muji Nuan. Bebekat meh orang ke manggai ke diri ba pengering Nuan, ke gagit ati deka nangga nangga Bukit Sion. Lebuh sida bejalai nengah lebak ti rangkai, sida ngaga endur iya nyadi endur ti mayuh mata ai. Ujan lebuh musin musin ruruh daun ngasuh endur iya penuh laban letung. Sida mansang kering sekering lebuh sida bejalai. Sida deka meda Allah Taala ti ari atas semua petara di Sion. Sehari tu ari mega hari Pentikos maya kitai maya um, Gereja Tuhan ke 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 nama iya ke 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 dulu enda sida iya datai begulai lalu maya sida datai begulai nyembah Tuhan dalam siti ati Roh Kudus datai ngelawa sida iya lalu gereja Tuhan di digaga ba maya nya so sehari tu kitai deka sama seati kitai deka muji nama Tuhan kitai deka ngangka nama Tuhan amen. Kitai deka datai ngagai kitai udah datai ngagai rumah Tuhan lalu kitai ngangkatka nama iya. Aram kitai muji Tuhan. Aram kitai sama sati. Asuh kami sama seati Puji enggau nyembah Tuhan Oh Yesus Tuhan enggau Rajaku Anjang erat tali pengerindu Ba bala kami semua Oh Yesus Tuhan enggau Rajaku Begulai sekali baru Asuh kami sama seati Puji enggau nyembah Tuhan Oh Yesus Tuhan enggau Rajaku Tajam erat tali pengerindu Ba bala kami semua Oh Yesus Tuhan enggau Rajaku Okey, Nana Yosopi, mari kitai sama bepegai jari. belagu chorus tu sekali baru lalu maya kitai belagu lagu chorus tu maya kitai belagu chorus tu aku ka kitai merening pangan diri. Ulih kitai merening pangan diri maya kitai belagu chorus tu? Lalu bepegai jari pangan diri. Nadai ngawa. Tuhan udah mutus ke covid nya. Hand sanitizer at the back. Hand, bisi hand sanitizer ba belakang enti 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 was-was. Merening pangan diri. Tuhan ngasuh kitai gempung pagi tu. Sama pegai sama bepegai jari. Sama bepegai jari. Basiti penara. Makanya, makanya. Hidup kepada diri. Semua kita sekaban. Sebilik dalam perintah Tuhan Allah. Sekali baru aku meda bisi agi bisi orang kediri ba dia. You know what? Anang ngasoh anang anang ngasoh bisi duduk kediri empu. Ah. Sis, ke depan ke sis. Kami Sama seati Puji engkau nyembah Tuhan Oh Yesus Tuhan kau Rajaku Tanjang merah tali pengrindu Bawalah kami semua Oh Yesus Tuhan kau Rajaku Sekali baru Masuk kami sama seati Puji engkau nyembah Tuhan Oh Yesus Tuhan kau Rajaku Tajang erat tali pengrindu Bawalah kami semua Oh Yesus Tuhan kau Rajaku Sama bepegai jari Dalam pengrindu. dalam penampak Tuhan. Kami ngak terus ngangkat ke nama Jesus. Kami ngangkat ke nama Jesus. Penampak Tuhan di penuh pemulia Puji me Tuhan Puji me Tuhan Terang luar mancar Pemenang yang tampak Sembah me Tuhan Sembah me Tuhan Besar Besar me Tuhan Pujian besar me Tuhan Semua dunia besar me Tuhan Jesus duduk di takhta Ya duduk di takhta Berkuasa belamaya Alpha dan Omega Alpha dan Omega Allah Tritunggal Apai Roh Anak Nyelai mulia ya Nyelai mulia ya Besar ni Tuhan Pujian besar ni Tuhan Semua dunia besar ni Tuhan Besar ni Tuhan Besar ni Tuhan Pujian besar ni Tuhan Semua dunia besar ni Tuhan Sekali baru besar ni Tuhan Besar ni Tuhan Pujian besar ni Tuhan. Mulia meh nama Tuhan. Tuhan patut disembah. Mari kita sama angkat suara kita. Kau besar nyelai. Kau siti nyawa. Kau siti nyawa kita belagu mulia meh nama ya. Mulia meh nama Tuhan. Jesus kami angkat ke nama Tuhan. Tuhan patut disembah. Tegal besarnya Tuhan. Mulia, mulia meh nama Tuhan. Mulia meh nama Tuhan. Tuhan patut disembah. Patut disembah. Tegal besarnya lai Tuhan. Mulia, mulia meh nama Tuhan. Tuhan patut disembah. Tegal besar nyelai Tuhan. Oh. Kita angkat suara kita, kita angkat nyawa kita. Kita ngemesai, kita ngeninggi ke nama Jesus di kuaja. Roh Kudus di bisi dalam kita, tekan diri kita. Terus pancar Bapa hidup kami. nyerahka ati kitai, kitai terus nyerahka pengidup kitai. Kena meda mulia Tuhan dalam pengidup kitai. Kitai nyerahka ati kitai kena ngeninggika, ngeninggika Tuhan tinggi agi, tinggi agi. Dalam penatai nuan kami ngeninggi nuan. Dalam penatai nuan kami ngeninggi nuan. Dalam penatai nuan kami ngeninggi nuan. Tinggi Jesus Tuhan, Nuan Rajaku, Ti merintah, Ti berkuasa. Jesus Tuhan, Nuan Rajaku. Jesus Tuhan, Nuan Rajaku. Ti merintah, Ti berkuasa. Jesus Tuhan, Tuhan Rajaku. Amen, amen. Ya Jesus, Nuan bah Tuhan, Nuan bah Raja kami, Ti merintah bak dunia ngau di serga Tuhan. Oh ya ti patut nerima semua puji. Ya ti patut nerima semua sembah. Ya ti patut diketinggi lalu ya ditimuliakan. Nuan Jesus nadai tandingannya. Nuan Jesus nadai bandingannya. Nuan meraja di atas segala raja. Nuan mah Tuhan dari atas segala Tuhan. Oh kami mengagungkan, kami mengagungkan nama Nuan Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Semua basa, semua basa, semua mulia nanggi Nuan siku aja. Dalam nama Jesus kami dah bersampi. Amen, amen, amen. Tepik jari ngagai Tuhan. Amen. Wow. Amen. Tuhan kita badas. Berlama-lamanya. Wow, Tuhan kita cukup ya badas. Amen. Pemadas yang amat-amat ngau tiap ikut kita. Inah pagi itu ya, pagi itu kita bisi jamuan kudus. Sebedau kita ningal ke Yakub Tuhan. Amen. Lalu awak ke pemadas Tuhan. Oh, terus ngau kita. Aku ngemai kita muka ngagai 1 Korin. Okey, aku mai kita muka ngagai 1 Korin bab ti ke-11. Okey, bab ti ke-11. Amen. Bab ti ke-11 baca diambil aku bab ayat ke-23. Ya, kak baca diambil aku bab ayat ke-23. Leka Yakub munyi tu. Okey, laban aku dah nyambut hari Tuhan ajal ti diberi aku ngagai kita. Malam Tuhan Jesus dijual, yang ambil roti, meri terima kasih ngagai Allah Taala, mecah ke rotinya, lalu berjakuk, tok tubuh aku ti diberi ke kita, gagak tok kena ngingat ke, ke kena ngingat ke aku. Baris 25. Bahkan nyak mega udah sidak temu makai yang ngambil mangkuk lalu berjakuk. Mangkuk tu sempekat baru Allah Taala ditanggam ngena darah aku. Lebuh kita ngirup ya. Irup ya kena ngingat ke aku. Ertinya genap kali kita makai roti lalu ngirup air anggul hari mangkuk tu kita madah ke pemati Tuhan datai kia datai baru. Ba ayat ke Bab ti kesepuluh ayat ke-17. Ayat ke-17 nyebut Laban ruti siti aja semua kitai taja kitai mayuh semina siku aja tubuh laban kitai bela bebagi ke ruti siti aja. Haleluya. Dalam jamuan kudus, kitai ngingatka pemanah Tuhan. Kitai ngingatka penembu pengawa Iya ba kayu regang, ti udah ngalahka semua kuasa pemetang, ti udah ngalahka semua kuasa dosa, ti udah ngalahka semua kuasa munsuh ti penudi dialahka Iya, iya nya pemati. Lalu dalam Tuhan, kitai ukai semina ngingat tang kitai ngasaika iya, ngasaika pengamat semaya leka jaku nya ba pengidup kitai. Indah dalam jamuan kudus, aku selalu uhh ninga kesaksian okay, dalam jamuan kudus lebuh sida iya ngingatka penembu pengawa Jesus ba kayu regang, indah orang ti sakit digeraika iya. Ya, dalam lebuh sida ngambi jamuan kudus. Nama kebuah laban jamuan lebuh sida ngingatka penembu pengawa Tuhan nya mega ngasuh iman sida iya, iman, pengarap, amat dilempaika sida iya ngagai penembu pengawa Tuhan ba kayu regang. Amen. So leka jaku Tuhan madah, okay, ruti tu ngelamangka tubuh iya. Lebuh kitai ngambi ruti tu, taja tubuh kitai mayuh, tang kitai nyadi siti tubuh dalam Tuhan. Lalu ai anggur tu ngelamangka darah iya ti nyadika sempekat baru, ya, ti nyadika sempekat kena kena nanggam sempekat baru. Lalu awakka tiap iku kitai lebuh kitai ngambi jamuan kudus pagi tu, kitai ngasaika penemu pengawa Tuhan ba kayu regang ba pengidup kitai. Sebedau aku besampi, aku ngangauka bala pastor datai ke mua kitu. Amen. Uh, haleluya. Okay. Amen. And ada mai. Haleluya. Tuhan Jesus, terima kasih ke pemanah Nuan. Dalam jamuan kudus tu Tuhan Jesus leka jaku Nuan madah. Kami ngingat ke penemu pengawa Nuan ba kayu regang. Pengawa Nuan tu udah ngalahka semua kuasa pemetang, ngalahka semua kuasa dosa, ngalahka semua kuasa pemati. Lalu begulai enggau Nuan Tuhan Jesus, kami bisi pengidup, pengidup ti meruan, ti kekal belama iya. Taja tubuh kami mayuh, tang lebuh kami ngambi jamuan kudus tu, kami nyadi siti tubuh di dalam Jesus Kristus, digempung ulih pengerindu Iya. Berekat kami pagi tu Tuhan dalam jamuan kudus. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami enda besampi. Amen. Lalu ngasuh uh, bala pastor, bala elder nyadung tu ngagai kitai. Amen. So uh, tu keterubah ya kitai nyadung ya udah bekau ti dua taun COVID. Okay, uh, lama tu Kitai bisi diambi ari depan nyin tang bala ti nyedia kia pulai gawai. Ya. Okey, lebuh kitai ngambi. Okey, kitai sereta makai lagi ngagai awak ke semua bala bela genap magang ngambi ya. Sejak ciptaan Kau pilih kami Jadi keluargamu Kau panggil kami Jadi anakmu Untuk selamanya Sejak cipta Sejak ciptaan. Kau pilih kami jadi keluargamu. Kau panggil kami jadi anakmu untuk selamanya. Jadilah kehendakmu, ku berikan semua untuk impianmu. Serahkan semuanya untuk keinginan asalmu. Ku kan lakukan segalanya bagi sukacitamu. Ku berikan segalanya. Sejak ciptaan Kau pilih kami jadi keluargamu. Panggil Kami jadi anakmu untuk selamanya. Jadilah kehendakmu, ku berikan semua untuk impianmu. Serahkan semuanya untuk keinginan asalmu. Ku kan lakukan segalanya bagi sukacitamu. Ku berikan segalanya. Segalanya. Amen. Aram kita ngambil sertai. Made us one family. Made us one family. Tuhan Jesus, terima kasih ke pemanah Nuan. Indah udah tu lagi Tuhan kami ninggal ke jakuk Nuan. Berkat kami Tuhan Jesus awak ke ati kami. Baka tanah ti ami lebuh leka jakuk Nuan ti kama ke baka benih. Benih ti tumbuh ba ati ti ami, ba tanah ti ami. Lalu mansut ke buah nitih ke penekak Nuan Tuhan. Nyalai pagi tu kami nyerah ke sekali dah kebaktian kami ngagai iriang Nuan. Nuan ti nyadi ke pengajar, Roh Kudus Nuan ti nyadi ke pengajar pagi tu. Nuan ngirik ngisi tiap ikut kami. Nadai sikuk di seliah ke Nuan. Tang tiap ikut ngasai ke kuasa Nuan pagi tu. Dalam nama Apai Anak, Roh Kudus kami dah bersampi. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Tuhan kita badas. Belama-lamanya. Amen. Tuhan kita pemadu-madu ibadas. See? Bisik bala Okey, baru rumah panjai kedua ya. So bisik baru pulai de malam, pulai lep kemari. Okey, hari rumah panjai. Okey, so gawai bak rumah panjai lalu laban pegila agi hari off day pelaba aku ya. Holiday. Okey, agong agong hari hari jadi agong lalu nya ti ngasuh bala bedau mulai ke derempu kedua ya. Nyangka mayuh orang pulai sehari tu kini tauka pegila. Okay, lalu uh, tang sampi kitai ngamatka jaku doa Tuhan indah dua tauka tiga iku orang begumpuru ketegal nama iya iya bisi dia. Kitai pechaya Tuhan enggau kitai pagi tu. Amen. Haleluya. Tuhan enggau kitai. Amen. So pagi tu aku ka bejaku bejaku ke pasal um, Pentecost. Okay. Iya nya kuasa Tuhan, Roh Kudus Tuhan bekereja. Kebetulan, enda kebetulan. Okay, tu dalam uh, kalender uh, Allah Taala. Okay, sehari tu udah bekau Tuhan Jesus uh, ti diangkat ke ari mati. Tuhan Jesus uh, ba dunya tu 40 hari. Okay, tang ke 50 hari Roh Kudus ke udah disemaya ke iya, iaitu udah disemaya ke Tuhan, lebuh nembiak Allah Taala begempuru begulai, sebut leka jaku begempuru begulai, dia iya Roh Kudus nya dicurah ke iya. Dini enu kitai meda nya enggau tu ku ngemai kitai muka ngagai leka jaku Tuhan ba uh, Kereja Rasul. Okey, buka kitai ngagai Kereja Rasul bab ti kedua. Kereja Rasul bab ti kedua bepun ari baris ke-satu ngagai baris ke-empat. Leka jaku munyi tu. Lebuh hari Pentekost datai, semua sida begempuru ba endur siti. Tekala nya utai ti munyi ribut biau balai, sebut leka jaku ribut biau balai. Lalu datai ari langit, lalu ngemenuh ke rumah alai sida iya duduk. Sebut leka jaku ngemenuh ke rumah. Utai ti baka daun api lalu pegari ba tengah-tengah sida. Sebut leka jaku daun api. Ti menchabang lalu inggap ba genap iku sida. Semua sida lalu dipenuhka enggau Roh Kudus, lalu belabuh bejaku ngena jaku orang bansa bukai nitihka penau ti diberi Roh Kudus. Nitihka penau ti diberi Roh Kudus. Tuhan Jesus lebuh iya ba dunya tu iya besemaya ke Roh Kudus. Ya. Tuhan Jesus lebuh iya besemaya ke uh, lebuh iya uh, ba dunya tu iya besemaya ke deka meri Roh Kudus. Roh Kudus nya ti nyadi ke pengajar, sebut ke jaku nyadi ke pengajar. Ya kena ngajal tiap iku kitai ti arap ke Tuhan Jesus. Enti nadai Roh Kudus tusah kitai deka Jaku laut memahami, deka nemu enggau dalam enggau silik agi pengamat leka jaku Tuhan tu. Nya kebuah kitai begantung ba ajar Roh Kudus ngambika kitai nemu enggau dalam agi. Nya kebuah bala ti ngajar selalu nyebut indah sebedau kita macha leka jaku Tuhan besampi awakka Roh Kudus nerangka nya enggau dalam ngagai kitai. Nama kebuah? Laban peranan iya nama? Ngajar. Nombor dua iya mega pengingat, kena ngingatka kitai tu tu disebut iya ba Injil John 14, okey. Iya kena ngingatka kitai. Kadang-kadang kitai mensia tu pelupa, enda ingat. Tang Roh Kudus ti enggau kitai, iya ngingatka kitai, iya nyadika roh pengingat. Sebutka jaku pengingat. Ya, iya selalu ingat indah iya madah ngagai murid iya, Anang takut lebuh orang nyara nuan. Nama kebuah? Laban Roh Kudus nya nyaup nuan. Amin. Roh Kudus nya ngingatka nuan leka jaku ti udah diajar ngagai nuan. Nya peranan iya. Iya mega nyadika pengiring. Sebut leka jaku pengiring. Ya, iya ngiring kitai. Ngiring kitai ngagai nama? Ngiring kitai ngagai pengamat. Nerangka kitai pasal penemu pengawa Jesus Kristus ba kayu regang. Amen. Iya nyadika pengiring, ngiring kitai. Ngiring kitai ngagai pengamat. Ngiring kitai ngagai utai ke betul. Ngiring kitai ngagai utai ti ngena. Enggaika pejalai singkang pejalai kitai. Maklumlah kitai tu kadang-kadang kitai deka niti nengah pengidup kitai ti mayuh penuh enggau pengelemi. Perati leka jaku kena aku, kena aku mayuh penuh enggau pengelemi. Ya, kadang-kadang kitai deka nitih ke diri empu, uh, utai ke ditemu diri empu. Tang leka jaku Tuhan madah, awakka Roh Kudus nya nyadika pengiring ngagai kitai. Amen. Nyadi ke nama tadi? Nyadi ke pengiring ngagai kitai. Okay. Iya mega meri penemu dalam. Sebut ke jaku penemu dalam. You see, Roh Kudus nya ti ngasuh kitai nemu enggau dalam. Ya, enggau dalam penemu kitai mensia bisi batas. Sebut ke jaku bisi batas. Batas tu jaku laut lah, bisi bisi sekat. Tang lebuh kitai ngandal ke Roh Kudus, ya, laban Roh Kudus nemu isi ati Allah Taala, iya ti nemu isi ati Allah Taala laban iya Allah Taala, iya ti meri kitai penemu dalam ti datai ari Allah Taala. Amin. Ti datai ari Tuhan, ukai ari penemu dunya, tang ari Allah Taala ti ngempu semua. Iya mega nyadika penulung, sebut ka jaku penulung. Ya, gerija ba ba kereja rasul, lebuh leka jaku lebuh lebuh uh, sida udah ngasaika urapan ari Tuhan Roh Kudus Tuhan, gerija nya ukai semina ditumbuh. Ya, ukai semina ditumbuh. Tang leka jaku Tuhan dia madah, gereja nya ketegal ditulung oleh Roh Kudus, ditulung oleh Roh Kudus, gereja dia mansang semansang. Amin. Sebut leka jaku mansang semansang. So, nama utai ti ngasuh gereja betumbuh? Iya nya lebuh gereja nya ditulung ya oleh Roh Kudus. Ukai pengering kitai, bukan kuat, bukan gagah, tetapi oleh Rohmu, kata Tuhan. Ya, ulih ulih Roh Allah Taala ti nyadika nama tadi, ti nyadika penulung. Lalu Roh nya mega nyadika nama Roh Pengamat. Sebut leka jaku Roh Pengamat. Nama kebuah iya nyadika Roh Pengamat kitai? Nama timbal pengamat? Bisi utai enda amat. Sebab dunya tu penuh enggau utai ti enda amat. Penuh enggau uh, penipu. Okay? Penuh enggau indah pengelemi kitai empu. Kadang-kadang kitai ditipu oleh pengelemi diri empu. Ya, ditipu oleh kelemahan diri empu. Tang roh lebuh kitai ngandalka Tuhan Jesus, uh, ngandalka Roh Kudus, ia ti meri kitai roh nama tadi? Pengamat. Okey, iya ti meri roh kitai, roh pengamat ngagai kitai. Amen. Roh pengamat. Lalu dia kitai nemu pengamat. Sapa ti meri Roh Kudus nya dah? Okey. Ba bup Luke nerangka nya, sapa ti meri Roh Kudus nya? Luke 24 ayat ke 49. Leka jaku dia madah Luke 24 ayat ke 49. Lalu aku deka ngirum ke ngagai kita utai ti disemaya ke Apai. Nya alai, diau kita di nengeri tu nyentuk ngagai maya kita diberi kuasa ari atas. Ba Luke madah, sapa ti nyebut leka jaku nya? Jesus! Amen. Lalu aku deka ngirum. Ya, Jesus nyebut lalu aku deka ngirum. Ngirum ngagai kita, ngagai sapa? Ngagai kitai ti arap. Sebut ke jaku ngagai kitai ti arap. Ya. Jesus deka ngirum deka meri. Ya, deka meri. You see, dalam dalam leka jaku tu, leka perati leka jaku deka ngirum. Biasa lebuh ngena leka jaku ngirum iya nya nengah orang. Okay, nya persepsi utai ke penemu kitai mensia. Tang leka jaku asal dia ukai ngirum. Ya, Tuhan deka ngesuh ke seput dia, deka meri kitai. Amen. Amen. Laban nya datai ari iya empu. Ba John 20 22 nyebut, ya ba John Injil John 20 22 nyebut, lebuh iya udah nyebut nya, iya ngesuh, sebut ke jaku ngesuh. Nama utai kesuah iya? Aku macha nya baru. Lebuh iya udah nyebut nya, iya ngesuhka seput ngagai sida lalu bejaku enggau sida, Terima meh Roh Kudus. Ya, iya ngesuhka Roh Kudus ngagai sida. Reti nya Roh Kudus nya datai ari iya. Ya, datai ari Allah Taala. Ingat Apai Anak enggau Roh Kudus iya nya sama. Amin. Amen. Tiga oknum. Okay. So Jesus utai ke dipadah Jesus ditu iya nya iya ngesuhka, iya meri pengidup ngagai kitai ti arap. Ya, lalu Roh Kudus nya ti nyadika pengidup ti diberi iya ngagai kitai. Nah, ba Injil John 14 ayat ke 14 ngagai 17 nyebut tu. Sebut ke jaku Injil John 14 14 ngagai 17. Okey. Ku iya ditu madah, enti kita rindu ke aku, kita deka ngasi ke pesan aku. Peratika jaku ngasi ke pesan. So siti ari Requirement, utai ke diguna kitai ulih nerima Roh Kudus inya ngasi ke pesan Allah Taala. Sebut leka jaku ngasi. Okay, aku macha nya baru. Enti kita rindu ke aku, kita deka ngasi ke pesan aku. Lalu aku deka minta ari Apai. Minta ari sapa? Minta ari Apai. Lalu iya deka meri kita siku penyaup. Ke di deka diau enggau kita belama iya. Sapa diau enggau kitai? Roh Kudus. Iya ti datai ari Allah Taala. Okey, diberi iya, dikesuhka iya ngagai kitai. Sapa iya? Iya nya Jesus. Ku bacha nya baru terus ke iya. Iya nya roh pemenal ke enda ulih diterima dunya laban dunya enda meda tauka ngelala iya. Kita ngelala iya laban iya diau enggau kita lalu deka meruan dalam kita. Dunya enda ngelala Roh Kudus. Dunya enda nemu sapa utai ke dikumbai Roh Kudus. Indah Lebuh sida iya macha leka jaku Tuhan, ya, mayuh orang agama bukai macha leka jaku Tuhan, Bible kitai tu, tang nya semina sida iya macha ngiga buah penemu aja. Okey, ngiga penemu. Okey. Sebut leka jaku semina ngiga penemu. Okey, tang enda nemu pemenal. Tang enda ngasi, tang enda nitih. Nama kebuah? Laban semina Roh Kudus aja ti nerangka pemenal nya. Amin. Ti ngasuh kitai nemu reti iya, isi iya. Ya, isi iya. Roh Kudus nya ti nyadika penyaup kitai. Iya ti tinggal, iya ti diau enggau kitai. Baka ni kitai nerima Roh Kudus? Sebulka jaku, baka ni kitai ulih nerima Roh Kudus? Okey. Nombor satu, leka jaku Tuhan madah, nganti sereta inginka Iya. Amin. Kitai nganti erti jaku nya, ya, erti leka jaku nya, kitai belajar jenuh. Sebut leka jaku jenuh. Okey. Anang kiruh ngereja pengawa mensia kitai. Kitai belajar jenuh. Nama utai ke kumbai aku jenuh? Ya. Nama aku dek awan? Nama utai ke kumbai aku jenuh? Ya. Utai ke kumbai aku jenuh, iya nya kitai belajar sensitif enggau nama utai ke diberi iya. Reti nya kitai mengkang fokus merening ngagai iya. Kitai ulih datai ba gerija, kitai ulih ba gerija tang mayuh enti kitai enda fokus, enti kitai nadai uhh nama nya, enti kitai enda ingin enda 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 nganti okay enda nganti nama ti ka disebut ngagai kitai, runding kitai kapa-kapa kin kitu nemu jaku kapa-kapa okay iya lenyau kin kitu orang nya bisi ba gerija tang nadai mega ba gerija. Dini endo iya dah enda runding iya nyangka agi enggau orang begawai din kini. Ya. Ya malum lah orang begawai mayuh ngedak mayuh na macam-macam utai. Nyangka nya agi din kini kan. Enda ya. Tang leka jaku Tuhan madah bekeni ke cara kitai nerima Roh Kudus. Kitai nganti iya. Kitai ingin ke iya. Ya. Be still and know that I am God. Nya leka jaku Tuhan madah. Okay, rama reti jaku nya. Ya, awak ke kitai beraja jenuh lalu nemu mah Tuhan nya Allah Taala kitai. Lebuh kitai belajar jenuh dalam gereja, lebuh kitai belajar belajar, belajar jenuh ninga leka jaku iya, fokus ngagai iya, Tuhan deka ngiri kitai nitihka. Peneka ati iya. Ya. Nama kebuah? Laban Tuhan deka meri ngagai orang ti aus, ngagai orang ti tetenguk, ngagai orang ti ingin. Nama kebuah David nyebut ya, iya ingin begulai enggau Tuhan baka baka rusa aus ke sungai? Nama kebuah? Iya ingin ke hadirat Tuhan. Iya ingin ke pemanah Tuhan. Amen. Lebuh kitai nganti lalu ingin dia Tuhan deka mencurahka nama utai ke di dalam juluk ati iya. Ba Kereja Rasul satu ayat keempat nyebut leka jaku dia madah, lebuh iya benung diau enggau sida, iya enda nyagi sida ninggalka Jerusalem, tang nganti pemeri ti udah disemayaka Apai. Ku iya, Tu utai ti udah didinga kita ari aku. Peratika leka jaku dia, nganti. Nganti. Ya. Sampi aku, ukai semina kitai baka orang dunya nemu, you have a knowledge. Nuan nemu leka jaku tu. Ya, baka orang ti dunya, orang dunya. Okey, sida iya macha lalu nemu. Ya, sida iya nemu. Tang sida iya mega enda nemu. Lebuh kitai nemu, kitai nganti dia kitai ngasai. Lebuh kitai ngasai, nya ti maya Tuhan aku minjau leka jaku ti download utai ngagai kitai. Amen. Madah ngagai kitai isi ati apai kitai ngagai pengidup kitai. Lebuh nembiak Allah Taala begempuru, tu pulai ngagai poin nombor dua. Okey. Begempuru satu ati. Okey, satu ati. Begempung begulai. Nama utai ti nyadi ati enggau ati ti tebuka. Okey, peratika leka jaku ati ti tebuka. Sebut leka jaku ati ti tebuka. Ya, enti ati tetutup ulih kitai nerima iya? Ulih ke enda? Tusah kan? Ya, enggau ati ti tebuka. Dini kitai meda Episus satu ayat ke 13. Ba Episus satu ayat 13 nyebut munyi tu, lalu kita mega nyadi anembiak Kristus lebuh kita ninga pesan ti bendar. Peratika jaku ninga, reti nya mata ati sida iya tebuka. Iya nya berita manah ti mai pengelepas ngagai kita. Lalu lebuh kita udah arapka iya, Kita lalu ditanda ngena Roh Kudus ti udah disemaya. Ngena nama tadi? Ditanda ngena Roh Kudus ti disemaya. Disemaya ke sapa? Disemaya ke sapa? Disemaya ke oleh Jesus. Amin. Now, Lebuh ati kitai tebuka ngagai Tuhan, nerima berita manah nya, ya, nerima berita manah nya. Si, enggau dah verse sebedau nya, Paul besampi, awakka mata ati sida iya tebuka. Ya, mata ati sida iya tebuka. Reti nya ngasuh sida iya nemu. Ngasuh sida iya tepedaka pengamat. Lebuh mata ati kitai tebuka, lebuh kitai tebuka ngagai Tuhan, nama utai ti nyadi? Tuhan deka meri kitai Roh Kudus Iya. Ba bahasa Malaysia ditu madah meteraikan kita. Reti nya kitai tu dichup enggau Roh Kudus Iya, diempu Iya, dipenggi Iya. Sebutlah ke jaku dipenggi Tuhan. Haleluya. Tang sebedau nya nama? Buka ati kitai. Anang ngasuh ati kitai tertutup. Lebuh iya tertutup, iya enda meda pemendar. Ya, iya enda meda kuasa Allah Taala. Tang lebuh iya tebuka, nama utai ti nyadi? Utai ti nyadi, nama utai ke disemayaka Tuhan deka dempu kitai. Sebut ka jaku, nama utai ke disemayaka Tuhan deka dempu aku. Amin. So, Tuhan sebut ka jaku tu, Tuhan bisi udah ngungkupka aku. Tuhan udah ngungkupka aku. Reti jaku nya semua kitai tu udah bisi ungkup ba Allah Taala. Nadai siku diseliah kia ari ungkup nya. Ya, peratika leka jaku ditu, ya Roh Kudus nya kena netap. Ya, kena netap sebut leka jaku netap. Aku macha dek baru ba pengujung andal. Lalu lebuh kita arapka iya, kita ditanda ngena Roh Kudus ti udah disemaya. Leka jaku ditu ditanda. Dalam bahasa Malaysia dimeteraikan. Ba English seal. Ya, kita itu udah diseal, dipenggi ngi iya. Nama utai ke ngi kitai diempu ulih kitai. Amin. Wow. So poin ketiga, bekeni Roh Kudus ulih datai ngagai kitai. Ya, bekeni iya kitai ulih nerima iya. Poin nombor tiga, Kereja Rasul dua ayat ke satu. Ba Kereja Rasul dua ayat ke satu nyebut munyi tu, Lebuh hari Pentikos datai, udah datai semua sida begempuru ba endur siti. Sebut ke jaku begempuru ba endur siti. No, ba English leka jaku dia ukai semina begumpuru. Ya, they gather in one accord. Reti jaku nya, sida iya begempung dalam satu ati. Ya, dalam satu ati, satu runding, satu pengingin. Enti gerija, enti kitai segerija, ya, ngembuan satu pengingin, ingin ke kuasa Roh Kudus Tuhan datai, ingin ke kereja iya datai. Aku nanya kita, mustahil Utai ti nyadi ba Pentikos datai ba kitai? Ulih utai nya datai ba kitai? Tentu ulih. Ya, tentu ulih laban Tuhan nya sebaka kemari, sehari tu enggau belama-lama iya. Tang kata kunchi dia iya nya tu, kitai begempung. Ya, begempung ukai semina kitai begulai. Nya ukai leka jaku ditu, ukai semina kitai begulai. Tang begempung ditu bejaku ke pasal satu pengingin, satu juluk, ya, satu runding, fokus ngagai Jesus, aus ngagai Iya. Amen. Yes, nya leka jaku Tuhan. Aku nandu nya baru, ukai semina begempuru aja tang begempuru dalam satu ati. In one accord. Ya, nya leka jaku Tuhan. Lalu lebuh sida begempuru, ya kena bacha kitai tadi. Ya, semua kitai nemu nama utai ti nyadi dia. Baka ribut puting beliung ba translation ke lama. Okey. Baka ribut puting beliung reti nya baka angin. Angin ti kencang. Ya, angin ti kencang. Tang taja nya disebut ulih angin ti kencang, tang angin ti kencang nya enda ngesai ke rumah. Nemu ti jaku aku ngesai? Ya, ngasuh rumah nya tekabul, techabut ukai. Taja nya baka bunyi puting beliung. Tang ya, nya bejaku ke pasal bunyi Roh Kudus datai. Udah nya kedua, ba translation lama baka gentilang api. Ngi kitai dia daun api, daun api tadi. Okay, gentilang api. Ingap, ingap ba siku-siku. Urapan Roh Kudus ngagai orang nya. Nya ti ngasuh sida iya ngena leka jaku ti nyelai. Sebut leka jaku jaku ti nyelai. Haleluya. Lalu ngagai orang ti enda faham jaku ti nyelai nya, ingat tu agi pagi hari. Dia orang nyin madah, nama pengawa orang nya gempuru nya mabuk nya? Nya persepsi orang dunya lebuh sida nemu, lebuh kitai ngena leka jaku bahasa bahasa roh, nama pengawa orang nya mabuk nya ga? Gila orang nya. Lalu Peter ti penuh enggau pemerani, ya, lalu bediri madah ngagai sida iya, Enda kami tu tu mabuk tu dini hari tu agi pagi tu kelalu tumu endur orang ngirup. Tang orang ti datai ba menua ba ba maya nya mayuh orang ba ari Asia Tenggara tak nemu leka jaku ti pansut ari orang nyen, ti pansut ari orang ke begempuru nya. Reti jaku nya, Ya, bahasa sida tu, sida iya empu enda nemu, tang Tuhan ngena pengidup sida nya, kadang-kadang bahasa nya ditemu ulih orang bahasa bukai. Chunto, baka kitai ngena bahasa uhh nama nya bahasa roh ditu. Kada ada ngena bahasa orang Afrika din kini. Lebuh orang Afrika enggau kitai ditu, eh nama kita nemu bahasa kami ka? Ha? Faham tu ka aku? Yes. Tang leka jaku Tuhan madah dinga. Tang lebuh kitai ngena bahasa roh nya, kitai enda bejaku enggau mensia. Kitai bejaku enggau sapa? Bisi orang dia? Kitai bejaku enggau sapa? Enggau Allah Taala. Amin. Enggau Allah Taala. Menyadi dalam Tuhan. Tang kunchi tu iya nya lebuh kitai begempung satu ati, satu pengingin, satu perening kitai. Ya, nya kebuah nama nama reti leka jaku be still and know that I am God. Um, jenuh jenuh mah lalu kelala aku tu Tuhan. Reti jaku jenuh nya reti nya orang orang dia sama aus magang. Ya, baka rusa aus ke sungai sida aus ke hadirat Tuhan. Sida aus ke Tuhan. Sida iya ingin. Nama kebuah semua sida iya begempuru pagi semalam nya? Laban sida iya aus. Selaban sida ingin. Amen. Haleluya. Lebuh sida iya aus, ingin ke Tuhan, Tuhan ngesuhka ya ruah iya, roh iya, seput iya. Ingat ka jaku tadi? Ngesuhka nama tadi? Roh Kudus, roh ya, pengikuasa ya, pengidup ti datai ari iya, seput ti datai ari iya. Wow. Aku rindu leka jaku seput ti datai ari iya. Ti datai ari sapa? Ari Tuhan. Ya, ari Tuhan. No, sampi aku ngagai tiap iku kitai. Awakka kitai bisi pengawas baka nya. No, lebuh kitai bisi pengawas baka nya, Know this, your life will never the same anymore. Pengidup kitai enda sama agi. Nama kebuah? Laban Roh Kudus da, lebuh Roh Kudus datai ngagai pengidup kitai, Iya ti ngasuh pengidup kitai ti nyadi luar biasa. Amen. Amen. Baka ni enda nyadi luar biasa dah? Murid Jesus Kristus, Peter, senayau Peter aja udah bekau Pentikos nya Senayau iya, senayau iya, sebut leka jaku senayau. Ngerai ke orang. Inah perecha iya. Ya, perecha iya. Inah ke tupi awan nya. Uji peda tupi awan nya, uji engkah ngagai orang. Oh, ngasai ke urapan. Amin, urapan. Yes, utai nya ulih nyadi. Ya. Lalu ba semengkat lama, agi ba semengkat lama, indah lebuh maya Elijah ti gali ba endur iya ti gali nya, orang gali ba endur nya ulih digerai ka. Wow. Urapan. Lebuh iya dikubur, tulang iya aja nego orang ti udah dikubur angkat baru. Wow. Hei. Kan nya semula jadi kan? Amat enda? Ade. Ya. Tu iya nya jaku Tuhan. Amen. Amen. Keempat. Ya, keempat seruran besampi. Seruran besampi. Aram kitai macha nya begulai. Satu, dua, tiga. Semua sida seruran besampi. Sama enggau sida ke indu nyengkaum Maria indai Jesus enggau sida menyadi lelaki Jesus. Nama pengawa sida iya? Seruran besampi. Lebuh Roh Kudus datai ngagai sida iya, sida iya seruran besampi. Ukai maya nya enda diluit, enda diasuh, enda ibuh sms, enda ibuh whatsapp. Ya, datai sida iya aus datai deka besampi. Amat enda? Ya, aku rindu lebuh cherita bala sida iya di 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 um, nama nya di uh, orang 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 Kelabit. Bekelalan ba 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 bekelalan din. Nama pengawa sida iya sida seruran besampi lalu sida iya ngaga siti tebiat ti manah, habit ti manah. Ya, gaga gung ari kayu baka gung-gung entah nama utai nya baka gaga ari kayu ke beri lubang pum pagi hari pukul lima pagi hari. Okey. Enti nguran nyin pukul lima ngi sida pukul lima dini hari ngerak mata panas. Ya, besampi. Nama utai ti nyadi? Wow! Tuhan bekereja. Amen. Amen. So gaga habit kitai. Pukul lima. Amen. Besampi. Bala ti tumu dani, bala ti tumu dani ngagai sekula kini sambil ngaga ngaga uh, nama breakfast besampi lah. Nyediaka bup yakin kita. Amen. Yes. Ulih ke enda? Ya. Okay. Kita besampi. Ya. Nama kebuah? Lebuh maya kita nama arti lah ke jaku seruran. Seruran. Nama arti jaku seruran? Mengkang ngereja iya. Selalu ngereja iya. Okay. Terus menerus ngereja iya. Amen. So awak ke tu nyadi ke habit kitai. Kitai seruran mengkang deka ya besampi. Okay. Lalu ni buah dipadah, ni buah diluit nya Besampi bejaku pasal ati kitai bah. Nama reti jaku besampi dah? Seruran. Iya nya bejaku. Bejaku enggau sapa? Bejaku enggau Allah Taala. Lebuh kitai, lebuh lebuh sida ke begumpuru mayuh ba upper room nya, ba sadau nya, sida iya bejaku ngagai Tuhan. Ya, ni chara sida bejaku. Pelaba aku, kada enda enggau sabak-sabak sida bejaku enggau Tuhan dah. Kala kita meda, kala kita ninga orang besampi enggau sabak-sabak? Ya, aku kala ninga orang besampi enggau sabak-sabak indah kumbai orang putih prostrate, reti nya sampai sida ngeningkap ke diri. Nama kebuah semua nya dah? Depeda orang ti enda nemu, so, wrong teaching nya ku iya, salah ajar nya. Okay, salah ajar. Tang gamal ke leka jaku Tuhan. Ya. Peda leka jaku Tuhan. Indah Elijah, ia ia besampi, indah betungging. Betungging. Ya, betungging. Menyadi dalam Tuhan. Bejaku tu bejaku pasal pengeras ati. Pengeras ati. Ya, pengawas ati kitai ka ku utai nya. Sampi aku awak ke sehari tu iya nya Pentecost Sunday. Awak ke tu ngingat ke kitai. Awak ke kitai mengkang aus ingin ke Hadirat Tuhan nya, kuasa Roh Kudus nya terus bekereja ba pengidup kitai. Baik secara individu tauka secara tubuh mayuh bala kitai gerija. Amen. Utai dinga tu. Siku bisi urapan. Peratika nama kebuah sida iya begempung bala mayuh. Tuhan mengurapi bala mayuh. Ya. Bala mayuh. Kumbai dikumbai corporate anointing. Urapan bala mayuh. Datai. Amen. Yes. Kelima. Okay, kelima iya nya bisi mega bekeni Roh Kudus datai orang ngengkah ke jari ngagai kitai. Okay, ngengkah ke erti nya sida iya besampi ke kitai. Ya, besampi. Dini kitai meda nya Kereja Rasul 19 ayat keenam. Aram kitai macha begulai. Satu, dua, tiga. Lebuh Paul udah ngengkahka jari iya atas sida, Roh Kudus lalu nurun atas sida. Sida lalu bejaku ngena jaku ti nyelai, lalu benabi. So peratika jaku dia madah, iya nya bekeni ke Roh Kudus datai? Lebuh sida ngengkahka, Paul ngengkahka jari iya. Ngengkahka jari iya. Reti nya, iya besampi ke sida iya. Okay. Ba upper room tadi, ba upper room tadi, uh, ba sadau, uh, ba kerja rasul dua, nadai orang ngengkahka jari. Sida iya aus. Sida ingin besampi begulai. Ya, Roh Kudus tak terus datai. Ba ti bantu, iya nya Paul ngengkahka jari iya. Ya, mengurapi jari iya. So ni chara Roh Kudus datai pulai enggau iya. Iya ulih ngena kitai, iya ulih datai meda pengawas ati kitai. Amen. Meda pengawas ati kitai. Bisi orang ninga aku? Amen. Meda pengawas ati kitai. Tang, nama utai ke deka iya dah? Iya nya poin nombor enam, Kereja Rasul dua ayat ke 38. Iya deka kekudusan datai. Ya. Nesal ke ati ti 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 ati ke dosa. Okay, ati ke bedosa. Kitai macha iya, satu, dua, tiga. Ku Peter bejaku ngagai sida, Nesal ati ke dosa kita, genap iku kita lalu dibaptisa dalam nama Jesus Kristus ngambika dosa kita diampun lalu kita deka nerima Roh Kudus nyadika pemeri ti diberi Allah Taala. Amin. Iya deka ke kitai kudus ba mua Iya, beresi ba mua Iya. Amen. So, leka jaku ditu, iya nya nya kebuah lebuh kitai datai ngagai Tuhan, besampi. Ya, Tuhan Jesus tuchi aku enggau darah tuchi nuan. Ampun aku Tuhan dalam pengawa aku, dalam jaku aku, dalam ulah aku, dalam perangai aku. Ampun aku. Aku ka datai ngagai nuan with a reverent heart, enggau ati ti kudus. Ya, enggau ati ti kudus. Amen. Amen. Nama kebuah awakka kitai enda nadai chela. Ya, reti nya nadai litan datai ngagai Tuhan. Lalu lebuh Tuhan meda merening kitai, Iya enda merening nuan, Iya merening darah Anak Tunggal Iya ti udah nuchi meresi nuan lebuh nuan datai ngagai Iya. Amen. Bisa re ninga aku? Yes. Lalu nya ti ngasuh kitai mega nerima ngasaika Roh Kudus Tuhan iya ke udah disemayaka Jesus datai ngagai pengidup kitai. Iya ke penudi andal dengkah ku dia, iya nya arap. Anang kakang. Sebut ka jaku anang kakang. Kitai mesti arap enggau penuh pengarap. Ya, kitai mesti arap. Enti kitai enda arap, baka ni kitai ulih nerima? Ya, leka jaku ba satu Peter madah, enti enti pengarap kitai baka gelumbang, kitai enda ulih nerima utai ari Allah Taala. Nya jaku Tuhan. Amat enda? Ya, enti pengarap kitai enda pengabis iya. Nya kebuah jaku Tuhan madah, rindu ke iya enggau pengabis ati, enggau pengabis pengering, enggau pengabis runding. Ba John, Injil John tujuh ayat ke 39 madah aram semua kitai macha tu. Satu, dua, tiga. Ngenang pasal roh. Amen. Perati ke leka jaku nya deka diterima orang ke arap ke iya. Deka diterima orang ke arap ke iya. Reti nama timbal arap? Enda arap kan? Ya, enti orang nya enda arap, reti nya kakang ati, ulih sida nerima Roh Kudus? Enda ulih. Ya, laban nama kebuah? Sida ti enda arap nya nyadika roadblock sida iya, nyadika penekul sida iya. Okey, nyadika penekul sida iya. Sampi aku, awakka pengarap kitai nang enggau pengabis iya. Anang ngena leka jaku ngicha, padang orang sepiak, anang ngicha. Okey, sembayang kitai tu ukai sembayang ngicha. Ya, kitai nang amat mutus ati arap ke sapa? Arap ke Tuhan. Lebuh kitai arap ke Iya, ya, arap ke Iya, nya baru kitai nerima Roh Kudus Iya ti udah disemaya ke Iya ngagai pengidup kitai. So kingat ke leka jaku tujuh iti leka jaku ti di di bai kitai pulai pagi tu ya dibai kitai pulai tujuh iti leka jaku ti dibai kitai pulai bekeni kitai nerima Tuhan Jesus nombor satu nama tadi nganti sereta ingin amen ingin nombor dua nama ati ti tebuka deka nerima ya ati ti tebuka anang nutup ati kitai. Okey, padang resmi anang nutup ati. Okey, erti ati ti mengkang tebuka. Ke nombor tiga nama? Begempung satu ati. Okey, begempung dalam Tuhan. Nama timbal begempung? Be, ya, bepecah. Okey, nak si enti kita nak begempung nya ulih nyadi ke roadblock. Roh Kudus datai. Ke ulih nyadika penekul. So leka jaku ditu madah awak ke kitai mengkang begempung. Reti jaku nya iya peratika leka jaku laut dikena dia, menyelaraskan diri. dengan satu dan lain. Okay, dua iti dikena dia menyelaraskan diri dengan Tuhan dan juga dengan satu sama lain. In English, align yourself with God and align yourself with one another. So nya reti leka jaku begempung satu ati da dia. Amen. Begempung satu ati reti nya kitai anang ngasuh utai nekul nyadi ke penekul kitai nerima urapan Roh Kudus ari Tuhan. Nombor empat nama? Seruran besampi. Kitai mengkang seruran. Nombor lima? Ari ngengkah ke jari. Okey, ari ngengkah ke jari. Nombor enam? Nesal ati. Nesal ati ke dosa. Okey, nombor tujuh? Arap. Arap. Anang kakang. Anang alang-alang. Aram kitai bediri. Ya. Haleluya. Terima kasih Jesus. Lebuh kitai bediri tu, kingat ke tujuh iti nya tadi. Okey, ba hari Pentecost tu. Ba hari Pentecost tu. Awak ke kitai ngembuan ati ti aus. Awak ke kitai ba maya Pentecost tu ngembuan ati ti sama. Ingin aus. Anang ngena leka jaku ngicha. Anang ngena jaku ka kitai aus berening ngagai Tuhan. Ya. Merening ngagai Tuhan. Lalu pia mega anang ngasuh kitai ignorant enda nemu. Semua leka jaku nya tadi iya nya ngasuh kitai bisi penemu. Penemu ngagai pengamat. Sampi aku awakka penemu nya ulih muka, ulih ngering ke pengarap kitai. Haleluya. Terima kasih Jesus. Sejak ciptaan Kau pilih kami Jadi keluargamu Kau panggil kami Jadi anakmu Untuk selamanya Jadilah kehendakmu Berikan semua untuk impianmu Serahkan semuanya untuk keinginan asalmu Ku kan lakukan segalanya bagi sukacitamu Ku berikan Segalanya. Kau inginkan Engkau inginkan setiap orang bersama denganmu Setiap bangsa Setiap bangsa Naikkan lagu cinta Pengantin sucimu Jadilah kehendak Jadilah kehendakmu Ku berikan semua untuk impianmu Serahkan semuanya untuk keinginan asalmu Ku kan lakukan segalanya bagi sukacitamu Ku berikan segalanya. Ku berikan, ku berikan semua untuk impianmu Serahkan semuanya untuk keinginan asalmu Ku kan lakukan segalanya bagi sukacitamu Ku berikan segalanya Ini cita-citaku Hidup bagi amanatmu Naikkan pujian bagi namamu Ke setiap suku bangsa Ini panggilanmu Naikkan pujian. Bagi namamu. Berikan semua untuk impianmu. Serahkan semuanya untuk keinginan asalmu. Ku kan lakukan segalanya bagi sukacitamu. Ku berikan segalanya. Berikan semua untuk impianmu. Serahkan semuanya untuk keinginan asalmu. Ku kan lakukan segalanya bagi sukacitamu. Ku berikan segalanya. Lebuh kitai nyebut kitai nyerahka ati kitai ngambika awakka pengidup kitai nitihka peneka Iya ari asal. Pengingin ati Tuhan iya nya deka mencurahka Roh Kudus iya ngagai pengidup kitai. Pengingin ati iya iya nya iya deka mencurahkan kuasa Roh Kudus iya ti udah disemayaka iya ngagai kitai. Iya nyebut tu indah lebuh itu iya pengangkat iya ari mati. Ngangkat ari mati iya madah ngagai murid iya nganti kita dulu ku iya. Tu iya nya pengingin Tuhan udah perambu Tuhan plan Tuhan ari asal deka mencurahka kitai deka meri kitai penulung deka meri kitai Roh Kudus. Tu pagi tu awak kitai muka pintu ati kitai. Awakka kitai muka pintu ati kitai pagi tu. Amen. Aku deka besampi. Aku ngasuh kitai muka pintu ati kitai. Aku ngasuh kitai ngengkahka jari kitai dua ngagai Tuhan baka tu. Haleluya. Yes, beri ke nya atauka engkah ba ati kitai. Haleluya. Tuhan Jesus aku besampi. Aku besampi ke tiap iku anak nuan Tuhan. Oh nuan nemu ati sida ya, nuan nemu pengingin ati sida ya Tuhan Jesus. Oh ati ti chukup aus ke nuan Tuhan. Ati ke chukup aus ke ngagai Roh Kudus nuan. Oh sehari tu kami ngingatka hari Pentikos Tuhan. Oh Pentikos Tuhan, awakka oh Roh Kudus Tuhan terus bekereja dalam tiap-tiap ati ditu Tuhan. Oh tiap-tiap pengidup ke ditu Tuhan, nadai siku ditinggal, nadai siku diselia. Dalam nama Tuhan Jesus, api Roh Kudus betiup. Api Roh Kudus betiup Tuhan. Oh ngagai tiap-tiap iku bala, ngagai tiap-tiap iku bala, ngagai tiap iku orang ti muka ati jaku nuan madah, nuan deka ngiri, nuan nuan deka meri Tuhan. Pagi tu awakka tiap iku kami nerima iya Tuhan. Nerima urapan Roh Kudus Tuhan. Nerima urapan Roh Kudus Tuhan. Oh, terima kasih Jesus. Come Holy Spirit right now. Oh, come. Datai Roh Kudus, datai Roh Kudus. Haleluya. Datai Tuhan. Oh, baka baka ba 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 uh, Gereja Rasul 2 Tuhan Jesus. Oh, haleluya. Come Holy Spirit, datai Roh Kudus. Datai ke menua kedua tu Tuhan. Pengidup gereja tu enda sama agi. Pengeriut pengidup gereja tu enda sama agi Tuhan. Haleluya. Oh, come Lord, come Holy Spirit. Haleluya. Amen. Api Roh Kudus. Amen. Api Roh Kudus terus mengurapi. Oh, yes. Ya tidak perambu Allah Ta'ala ke perambu Tuhan Jesus hari asal. Deka diberi ngagai tiap iku kami pagi tu Tuhan. Yes, deka diberi ngagai tiap iku kami pagi tu Tuhan. Jesus tu pengidup kami. Tu pengidup kami Tuhan. Tu pengidup kami Tuhan. Tu pengidup aku Tuhan Jesus. Tu pengidup aku Tuhan aku nyerah ke dalam pun ngagai jari nuan. Yes, aku buka pintu hati aku. Oh Roh Kudus come right now fill me. Fill me more of you, more of you. Oh yes, ya Roh Kudus. Ya Roh Kudus come right now. Oh ya Roh Kudus come. Datai Roh Kudus pagi tu. Irik kami. Kami aus ke nuan. Kami aus ke nuan. Kami aus ke nuan. Come. Roh Kudus datai pagi tu. Haleluya. Nuan roh nemu. Haleluya. Amen. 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 Thank you Lord. Awak ke nuan terus mengalir ba endur tu Tuhan. Awak ke nuan terus mengalir ngagai endur tu. Roh Kudus come. Baka ai ti anyut, baka ai sungai ti anyut. Oh nuan ngemenuhka tiap iku kami. Baka gendilang api Tuhan, baka ribut puting beliung Tuhan. Nuan datai ngagai pengidup kami. Yes. Oh haleluya pagi tu. Iring kami. Come Holy Spirit come. Fill us. Come Holy Spirit. Come Roh Kudus, datai Roh Kudus, datai pagi tu. Datai Roh Kudus, come right amen. Yes, Tuhan Roh Kudus benung bekerja diatu. Yes, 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 mayuh kita udah ditegup ya. Oh, awak ke Roh Kudus terus bekerja terus. Yes, terus kita buka hati kita ngagai ya. Oh, haleluya. Thank you, Lord. Thank you, datai Roh Kudus come. Oh, haleluya. Terima kasih Tuhan. Oh, terima kasih Jesus. Come Holy Spirit right now. Oh, and take your place. Datai Roh Kudus. Kamaralama syukur de de de. Yes, Roh Kudus sedang bekerja dia tu. Yes, our, yes, allow him. Asuh ya. Oh, ya, buka hati kita. Buka hati kita yang kaya. Sudah lama syukur, dah lama syukur. Kiri lama syukur, dah lama syukur. Enti kita ngasai ke dalam bisi jaku ti nyelai. Sebut terus, terus ngena leka jaku ti nyelai nya. Oh, lama syukur, la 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 lama syukur. Haleluya lama kiri le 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 le. Haleluya lama syukur. Amen, amen, Lord. La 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 lama syukur. Come, Holy Spirit, come. Hallelujah. Amen, amen. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amen. Come, Holy Spirit, fill this place. Come, Holy Spirit, right now. Thank you, Lord. Datai Roh Kudus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Become one. Become one. Amen. Let the song of the Spirit, Yeah, Jesus. let the song of the bride Yeah, Jesus. become one. Become one. Yeah, Jesus. Become one. Yeah, Jesus. Song of Amen. the bride. Rise, arise, arise. Amen. Song of the bride. Thank you, Lord. Rise, rise, Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yes. Yes. Come, Lord. Come, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, shikarabakas. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Terima kasih Tuhan. Yes, hallelujah. Terima kasih Roh Kudus. Tuhan dan menuah ke penghidup kami. Terima kasih Roh Kudus. Tuhan dah beri kemerdekaan agar rundi yang menguati kami. Terima kasih Roh Kudus Tuhan dah ingat ke kami semua janji semaya Allah Ta'ala. Sesuai dengan hari itu hari Pentekosta. Kami nerima Roh Kudus dan beri kemenangan. Kami nerima Roh Kudus ti meri pelepasan. Kami nerima Roh Kudus ti meri pengerai. Kami nerima Roh Kudus ti meri kemerdekaan ba runding kami. Oh, ba utai ti gaga kami. Terima kasih Roh Kudus. Kami nerima Roh Kudus ti meri breakthrough ngagai pelayanan kami, ngagai gereja, ngagai bansa, ngagai menua, ngagai semua pekerjaan kami. Jesus, terima kasih. Oh, terima kasih Roh Kudus. Lepas Nuan ngasuh satu breakthrough sebagai kan Oh Tuhan aliran air bah yang luar biasa ngemenuh ke bol Tuhan penghidup kami ngemenuh ke keluarga kami ngemenuh ke gereja Nuan. Haleluya. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Kami berbahasa Kami berterima kasih. Laban semua utai yang nyadinya kena mulia ke nama Tuhan. Kena ngeninggi ke nama Tuhan. Kena ngemesai ke nama Tuhan. Lawan Tuhan me Allah Taala ti besar. Haleluya. Terima kasih. Terima kasih Tuhan. Puji ke nama Tuhan. Haleluya. Haleluya. Haleluya Jesus. Amen Jesus. Haleluya. Berikan semua untuk impianmu. Aram kita berlagu Tuhan. We enjoy Serahkan semuanya untuk keinginan asalmu. Haleluya. Ku kan lakukan segalanya bagi sukacitamu. Ku berikan segalanya. Ku berikan semua untuk impianmu. Yes Lord. Serahkan semuanya untuk keinginan asalmu. Ku kan lakukan segalanya bagi sukacitamu. Ku berikan segalanya. Berikan semua untuk impianmu. Yes Lord. Serahkan semuanya untuk keinginan asalmu. Ku kan lakukan segalanya bagi sukacitamu. Ku berikan segalanya. Ku berikan Yes Lord. segalanya. Ku berikan segalanya. Ku berikan segalanya. Oh yes. Yes Lord. Segalanya, Amen. segenap hatiku, Haleluya. segenap jiwaku. Amen. Jesus. Haleluya. Terima kasih. Tuhan. Inilah kami ya Tuhan. Haleluya. Lebuh Simon Peter sebagai Barnabas bersama. Lebuh seduai diikat, ditancang rantai lalu disimpan dalam sel. Dan lebuh seduai berseru bersampi ngagai Tuhan. Oh, rumah jil berenyang. Pintu terbuka. Rantai tinancang kaki, tinancang jari. Putus magang. Laban Roh Kudus datai. Bukan seminanya aja. Tang seduai megak pansut dari rumah jilnya. Jadi kemenangan datai. Bukan semina rantai tidak putus. Tang rumah jilnya megak nadai lagi bak seduai. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke Roh Kudus. Terima kasih Sarito hari Pentekosta. Oh, kami gagal bertuai ke Tuhan. Terima kasih ke ajar. Tidak boleh lepas kaki kami. Kami megai. Kami harap. Lalu kami nyambut semua yang diharap kami. Lalu utai nya nyadi nitihka peneka Tuhan ba pengidup kami sesuai enggau iman. Terima kasih Apai. Puji ke nama Nuan. Haleluya. Puji ke nama Nuan. Dalam masa nya mega kita nyedia ke diri cari ke meri ngagai Tuhan. Haleluya. Beri mati tegaka. Baik persembahan kita, baik persepuluhan kita. Oh, baik tithing offering kita. Lalu baik pemberi terima kasih kita ngagai Tuhan. Sehari tu hari Pentekosta. Oh, ngamat ke semua utai ti udah dikerja Tuhan dalam penghidup kita. Kita terima kasih ngagai Allah Taala. Jesus terima kasih. Haleluya. Ba belakangnya lagi bisi. Haleluya. Bakul di sedia kita. Aku besampi ke pemeri kita. Lalu besampi ke penutup sembiang kita pagi tu. Terima kasih Tuhan kami deka meri pemeri ngagai Nuan. Ngenjuk piring pemeri. Jaku Nuan madah. Tuhan, nya pemeri kami dinjuk kami nyadi piring dikena mulia ke nama Allah Taala. Berkat semua ati, berkat semua jari ti meri enggau ti tegaga. Enggau beterima kasih ngagai semua utai ti udah digaga Tuhan ba pengidup kami. Tuhan dah berkat kami ngena duit ringgit enggau pekerjaan ti dikereja kami Tuhan. Jalai kami gaga ati laban Tuhan udah memberkati kami. Berkat semua jari ti meri enggau berkat ti belimpah-limpah datai ari Tuhan. Lalu pia mega Tuhan lebuh kami mulai ke diri, Tuhan nyaga keluar masuk kami, Tuhan mai kami datai enggau selamat. Tuhan ngemai pulai enggau selamat nitih ke iring Tuhan. Tuhan terima kasih. Pengelikun datai ari Tuhan. Pengelantang datai ari Nuan. Shalom datai ari Nuan, Tuhan. Oh, pengaga datai ari Nuan. Panjung puji enggau ucapan terima kasih datai ari Nuan. Pansut ari ati kami. Ketegal utai ti besai ti udah digaga Tuhan lalu terus digaga Tuhan nengah pengidup kami, nengah gereja tu Tuhan. Puji ke nama Nuan. Dalam nama Jesus kita semua dah besampi nyebut. Amen. Terima jari lagi Tuhan, Tuhan berkat ke kita. Selamat gawai sekali lagi. Ya, pertama jari lalu kita beri pemberi bagi Tuhan. Haleluya. Terima kasih, terima kasih. Sejak ciptaan Kau pilih kami Jadi keluargamu Kau panggil kami Jadi anakmu Untuk selamanya Jadilah kehendakmu Berikan semua untuk impianmu Serahkan semuanya untuk keinginan asalmu Ku kan lakukan segalanya bagi sukacitamu Ku berikan segalanya Kau inginkan Setiap orang bersama denganmu Setiap bangsa naikkan lagu cinta.